Birta thepi arju-ik tha. Rasinja aklam along jutang apharman hall kekim kerangji aphan adim kelangdam. Umpanai Presbyterian Church Synod ningkan isi ameipi kecheng. Ingdeng kep Kare Hansepi Memorial English School mahang kechek arni kepalon. Pini India angkang Hindu kekroi adhorom atum patumi pen Maha Shivaratri talon ponsi Karbi Anglong angkangpi ta talondun. Bangso Shivaratri talon pon nangkok ke ahut isi Shiv Arnam raki kecho arni paman ponsi pini arni anta Shivaratri talon pon. Lasonsi pini Diphu along ta kaprek kaprek adim ta talon pon. Lason ahut pachetongdunsi hithi ajo raki ahormu, bhang ladu, bhang biri haihui kejor pon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Diphu Lumding atovar 5 kilo along kedo Kare Hansepi Memorial English School 2010 pen ingpu ponsi pining 2020 an ningkan kep kepleng ketalon pon. Bangso katalon amei along Chief Managing Director Johnny Timung pen mei chari ponsi alohi sarpo aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron lapen Karbi Language Board Chairman Longsing Teron, chopha alohi KSYC meiphu Prakash Terang, Karbi Farmer Association meiphu Tinku Ingti, Karbi National Assembly meiphu Dhorsing Terang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Kunthila Ronghangpi, SGB Longki Teron, KSA kongchunbang Thangsing Timung, KSYC kongchunbang Bipul Tisso, Kare Hansepi abong Kareng Hansepi, Theso Ajur Weekly Market meiphu Thengbeng Engleng, Karbi Student Union kongchunbang Richard Ingti lapen charli osomar api apo atum chetongdunsi ardi chipidun. Laso along alohi pen lam kejai pon, "Student is the backbone of society and parents" pusi lam jai pon. Lapen keduk det sitame lo pacharli vek nangji pusi EM Roton Teron pen ningje pon. Lapen Kunthila Ronghangpi pen tame bangso school neli rideng pensi kangpu ponlo, kedamtang 2010 ahut kangpu pen non anke ningkan kep kepleng anlo, lasi ning arong memelo puta ningje pon. Lasi alohi chopha pangjang Longsing Teron pen tame ladak kedo adung arai pen bangso school kedo ajoine kejoi ke angtheklo, lapen laso school pen ko-an ne ladak mo khei apharman karjapji atum lo puta ningje pon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Kedamtang ningkan pho sose bangso dolong keheno ajok rat atum kedam kevang kesung chetong nang. Lapen ongdung arat atum dolong pen keklo pen areng ahu keso ta chetong nang dolo. Bangso ajok Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti kematha pon pen pini arni kam keklem dam pon bom ajok hadak rat atum EM Jagat Sing Engti aphan kachoro pajir. Kevangji MLA kilik aphrang aphrang RCC dolong akimi le kekim kerang pipon thek asonte mesenji puta rat atum chonengri padopon. Anparta Jagat Sing Engti amat sita sai klem dam pon bom adim kelang chari pon asonte sai mesen tahai. Non akam ko-an ma keme nangji lapu-an thek pon longle lang puta rat atum chethan. Labangso dolong lake rong ingkoi susi arat si kacheleng pon bom. Lasi labangso Sarihajan PWD adolong ke kaiketa kemesen kenangsot puta ongdung arat atum birta pachini. Patumi pen ningkan isi ameipi Umpanai Presbyterian Church Synod phongthrok an kepadoponsi pining ke Tharvelangso amondoli atum pen chepatirpi ponsi patumi pen pangcheng ponsi jaimek ateng pen arni kangsam porphai pho malom pen prekjam pen kevang alohi atum aphan amen kedeng pen cheng ponsi akaprek kaprek amondoli atum chetongdunsi kadokave mondoli nerkep an chetongpon. Laso along jaimek along kechik pen pastor lapen riso nimso atum do-an ta chetongdun. Laso aphi arni kangsam porphai throk akarcho amei along mondoli asar Robert Senar pensi Arnam alam vanpipon lapen pini bang krungsai amei padoponpo. Laso karcho amei along Arnam alam vanpiji abang Elwin Teron pensi jaiponpo pusi pherangke aphan pachinipon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pini adap porphai kep apor malom Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, MLA Joyram Engleng, Forest East Division Deputy Ranger Jugen Ingti, Zonal Maiphu Barim Bidya Sing Bey lapen Kamsing Kro, Sukur Sing Ingti, Commissioner atum pen jutang jubat ahin ansose kapachan lapen kapachingthur ponji aphan pura Dokmoka Rasinja Aklam along hall kethe kekim kerang aphan adim along kelangdam. Bangso adim pining angbong hem parjaponpo lapen Zonal Festival katalon ahut rat atum kedo kethak avarsai longpo pu mathadamsi adim kelangdam ahut chedonsar pen jongpon. Dokmoka pen Longkiram Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.